Prezidente Parlamentu Nasionál Fernanda Lay hateten, la iha ona pensaun mensál vitalísia, maibé iha seguransa sosiál hodi fó garantia. Antes ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay deklara katak, bainhira halakon totál pensaun mensál vitalísia, iha futuru la iha ema ida mak sei hakarak sai deputadu. Maibé, hafoin halakon pensaun mensál vitalísia, Fernanda Lay hateten, nia parte sei la iha problema ho pensaun mensál vitalísia, tanba sei iha seguransa sosiál. Ha'u ko'alia tiha ona, lei revoga ona. Agora ita-boot sira bá husu, sira ne'ebé ke benefisiadus simu hela lei pensaun vitalísia, i futuramente sira ne'ebé atu mai, se la iha insentivu hanesan. Tanba durante tinan 5, ba hanesan ami sira idade ona, talvés la iha problema, mas sira ne'ebé foin-sa'e, sira sai husi parlamentu, sira bá fali ne'ebé, ka sira ne'ebé la servisu. Devia dedika sira-nia vida ba iha áreas ne'ebé ke não é polítiku, maibé garante nia sustentabilidade. Katak ema ida servisu nia presiza nia saláriu. Mas se iha pensaun ka lae, iha seguransa sosiál para fó garantia ida-ne'e. Ne'ebé ha'u fiar katak ba oin, depende ba sé-sé de'it. Não é obrigatório ser político, sai deputado, ne'e ka? Foin lalais ne'e, Prezidente Repúblika promulga ona lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia ho efeitu retroativu, hahú husi loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Lamberto da Silva, GMN.